dibanding planet-planet nang lain, planet ini, bumi ini halus. Mun bumi ini halus nang kayak ini, kita bang kayak apa? Kitanya bang kayak apa? Buminya aja halus nang kayak ini dibanding matahari umpamanya, dibanding planet ini, kita bang kayak apa? Apa sulitnya bagi Allah tuh? Wa madzalika 'ala Allah bi'aziz, apa sulitnya bagi Allah nak menghancurkan itu? Lalu kita sombong lah, wah, jar kapal Titanic, Tuhan gini kada mampu menghancurkan kapal ini ya saking ganalnya. Napanya nang bumi ini aja kalau usah kapal Titanic, bumi nang wadah Titanic betengger tuh ya halus di hadapan Allah, apalagi baik kapal Titanic itu ya. Orang nang sombong kenapa hancurkan Tuhan ya? Kenapa menabrak karang kan bocor, hanyar karang aja tak? سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين خصوصا من روح سيدنا الإمام المهاجر من قدام محمد بن علي سليم وفرح سيد الولد الحبيب الحسن محمد بن حسن سيد الحبيب صلى الله وسلم وفرح من صاحب الكتاب سيد الشيخ أبي حامد محمد بن محمد وكاتب هذا الكتاب الشيخ أحمد فهد الشمس وإلى أرواح والدينا والديكم أمتنا أمتكم أمة المسلمين أجمعين من أنا قلت بلا والتعب في دين والدنيا والآخرة ويعمين بحماية ويحفظنا بهم ورسولنا معبدا وإذا وفانا لمنا شونا في زمرة في خير الفضوان والرسوخ خصوصا الجسد والروض من نعم والرجل وسعنا من شعب وضعي سيد جميل الأمور شوف بكل داء وسقم ولو طائر موتنا جسمنا والحسن والدفاع من كل العفوات والعات والعديات والباليات ومن شر الجن والإنس ومن شر الجن ومن شر الجن ولا تنسوني ولا من أمي شرف وصولي إنه ظلم ثلاثة ولا مشكلة الشريف البركة بسنة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم أسلافنا الصالحين في الدارين آمين. قل سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني
واهد قلبي بحق سيدنا محمد دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أما بعد, masuk kepada pembahasan adab-adab tidur. Apabila engkau hendak tidur, maka hamparlah hamparanmu dalam keadaan menghadap kiblat, dan tidurlah dalam keadaan memiringkan badan ke sebelah kanan seperti berbaring orang yang mati di liang lahat. Itu telah jadi hamparkan jersidin, hamparanmu maksudnya wadah peguringannya dihampar. Ini kalau misalnya posisi guring itu tadi memang tilamnya begulung, kan ada juga kadang-kadang beranjang kalau lagi dirubah-rubah tuh. Nah, memang jersinya kalau bisa memang ranjang itu tadi ketika kita berbaring, dada kita ini menghadap ke kiblat, nang apa orang nang meninggal itu tadi. Nah, itu tidurlah dalam keadaan memiringkan badan ke sebelah kanan. Nah, berarti lengan kanan ini tertindih, itu tak, lengan kiri nang posisi di atas menghadap ke kiblat. Nah, itu paham telah. Kayak orang nang meninggal juga tah. Orang meninggal tuh bila ini kiblat loh, nah wadah kita nih, berarti kepalanya tuh sebelah sini, betisnya sebelah sini. Nah, jadinya menghadap ke sebelah sana, bemiring. Dadanya tuh sebelah sana. Nah, kepalanya sebelah sini, dada ke sana, betis sebelah sini enaknya. Kayak itu tah posisi guring nang bagus. Nah, seperti berbaring orang yang mati di liang lahat. Dan ketahuilah bahwasanya tidur itu seumpama mati, karena disebutkan tidur itu, guring itu akhul maut, saudaranya mati. Seminya mati itu ya guring itu. Hanya lihat orang guring itu kadang kada sadar bapander, kada sadar migawinya. Bila bangun tuh harus bertenang dulu, memulihkan kesadaran. Kenapa? Karena rohnya ketika meninggal itu sedang berjalan. Laginya bermimpi sedang berjalan rohnya. Nah, itu. Dan bangkit dari tidur itu seumpama bangkit daripada kubur pada hari kiamat nanti. Sama orang nang bangun daripada guring itu sama seperti orang nang bangkit daripada kubur di hari kiamat kaina. Sama itu. Maju sini supaya kada dingin. Maju. Ada juga nang menyuruh akan bacaan maju ha. Siapa tahu barangkali, nah itu disebutkan. Jadi Imam Ghazali, siapa tahu barangkali rohmu dicabut oleh Allah Ta'ala ketika engkau sedang tidur pada suatu malam. Orang yang meninggal dalam keadaan guring ini termasuk diantara nikmat. Orang yang meninggal dalam keadaan guring ini termasuk nikmat, karena kada terasa sakitnya dicabut ruh atau kada, tapi terasa sakratul maut itu karena sudah guringnya, tahu-tahu meninggal kayak itu. Nah, kada terasa sakitnya itu tadi, kada tapi terasa. Nah, itu. Jadi jersidin, siapa tahu barangkali ruhmu dicabut oleh Allah Ta'ala ketika engkau sedang tidur pada suatu malam.
Oleh karena itu bersedialah engkau untuk menemui Tuhanmu dengan engkau tidur dalam keadaan suci dan wasiatmu tersimpan di bawah bantalmu. Hendaknya jisidin guringnya itu tadi dalam keadaan suci berwudu. Amun kita junub minimal tetap berwudu. Kita junub kada kawa mandi umpamanya. Maka kayak apa caranya supaya tetap terjaga kesucian meskipun hadas besar ada tapi hadas kecil terangkat. Bagaimana caranya? Berwudu. Wudu karena subuh hanya mandi. Dan wasiatmu tersimpan di bawah bantalmu. Artinya tidak mesti harus di bawah bantal, yang penting ada wasiat. Misal bisi utang tuh ditulis sudah. Aku ada utang kayak ini, bila aku meninggal aku ada utang di sini, ada tanah di sini. Wasiat tuh harus ada. Dan tidak mesti juga wasiat tuh harus bertulis, paling ada disampaikan lah dulu. Cuman memang paling nyaman tuh bertulis sudah. Ada bukti. Nah, itu. Sunnahnya itu sunnah, wasiat itu sunnah. Bila kita selama 3 hari ini masih hidup aja, sunat bertulis wasiat itu tadi. Pahamlah sampai di sinilah. Nah. Hendaklah engkau tidur dalam keadaan bertaubat kepada Allah Ta'ala dari segala dosa dan meminta ampun dari segala kesalahan, dan dalam keadaan berazam bahwa engkau tidak akan mengulangi lagi apa-apa maksiat yang pernah engkau kerjakan. Jadi sebelum guring itu bertaubat ya, kalau maksud bertaubat di sini kembali sadar, kembali kepada Allah Ta'ala. Tidak mesti harus sholat taubat, kada juga. Anak guring itu bertaubat, ya Allah minta ampun atas segala kesalahan, ulun kembali kepada pian, dan ulun bertekad tidak akan mengulangi lagi. Bertekad, yalah. Ternyata terulang-ulang, itu bang sudah manusia, ada bisi nafsu. Yang penting ada tekad, ada kemauan, tidak ingin mengulang maksiat itu tadi. Nah itu. Dan berazamlah untuk berbuat kebaikan kepada seluruh orang Islam jikalau Allah membangkitkan engkau pada pagi besok. Nah itu. Dan berniat dalam hati, ya Allah seandainya isuk masih hidup, masih kawa bangun guring, ulun berniat hendak menebar kebaikan, ulun berniat hendak beulah kebaikan kasan makhluk pian, kasan orang Islam. Nah macam itu toh, sederhana aja gawiannya tuh sederhana aja. Wudu, guring madhab ke kiblat, dada kawan, sambil merenung-renung, ya Allah banyak dosa, ulun kembali kepada pian, minta ampun ya Allah atas segala dosa. Bertekad mudah-mudahan kawa kada mengulangi lagi. Seandainya isuk bangun hendak berbuat kebaikan, nah panang bisa ulun gawi kesan berbuat kebaikan kasan orang Islam, kasan makhluk pian. Itu aja gawiannya, ringan aja dah. Kada menyimpan dendam, nanti enak kuring, ya Allah orang berbuat zalim tadi ulun maafakan aja. Orang nang hari ini menyambati ulun, orang hari ini nang menzalimi ulun, orang hari ini nang menyakiti ulun maafakan aja. Mudah-mudahan diampuni sebagaimana ulun memaafakaninya. Mudah-mudahan pian juga maampuni dan memaafkan ulun nang itu juga begitu mudah. Nah kayak itu mudah aja gawiannya. Ya lo, tapi sulit dilakukan itu. Kenapa? Kadang-kadang kita kada ingat, kadang-kadang kita biasa tuh bang. Nah itu. Hendaklah engkau ingat bahwasanya pada suatu waktu nanti jasadmu akan terbujur kaku di liang lahat. Sebujur. Jadi hendak guring tuh di sini Imam Ghazali melajari kita hendak guring tuh merenung dulu. Bukan mahayal kada, merenung. Kalau mahayal tuh utak nang main. Nah hayal ini nukar motor, bilanya kena sudah tertukar di modif, itu mahayal tuh namanya. Tapi bila merenung itu
utak membuka cakrawalanya, hati yang bermain di dalam cakrawala itu tadi. Nah, itu namanya merenung. Hendaklah engkau ingat bahwasanya pada suatu waktu nanti jasadmu akan terbujur kaku di liang lahat. Nah, orang meninggal itu kan kaku tuh, dingin mayat tuh tadi, karena mau panas lagi bang. Nah ini kan panas, nah masih dipingkuti. Nah ya gusuk-gusuk kayak ini keluar panasnya, mun mayat tuh gusuk-gusuk kayak ini tetap dingin nih ya, kada beruh lagi. Nah, engkau akan tinggal di sana bersendirian seorangan aja di dalam kubur tuh, ada dana mengawaniakan. Maka disebutkan oleh para ulama, amalan yang paling mengawani kita karena di dalam kubur itu dari sekian amalan baik itu adalah sedekah. Sedekah itu kawan nang paling efektif orang nang meninggal di dalam kubur. Berdasarkan firman Allah Ta'ala, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa as-saddaqa wa akum minas sholihin. Orang-orang nang mati itu hendak minta ditunda kematiannya, tujuannya apa? Fa as-saddaqa, supaya kawa bersedekah. Lalu para ulama menyebutkan kenapa ayat ini tertuju kepada bersedekah, hanyar wa akum minas sholihin, hanyar beramal soleh nang lain. Karena sedekah itu paling efektif di dalam kubur. Kawan nang paling bagus, kawan nang paling setia, kawan nang paling membantu kita di dalam kubur itu sedekah. Karena di dalam sedekah itu ada beberapa manfaat. Manfaat pertama, menulungiakan orang. Manfaat kedua, menyenangkan orang. Manfaat ketiga, memberi, menyampaikan kebaikan kepada orang. Jadi makanya keistimewaan sedekah itu sangat efektif dirasakan orang yang di dalam kubur. Meskipun orang yang hidup ini merasakan juga fadilatnya orang bersedekah itu tadi. Kita bersedekah, kita merasakan fadilat sedekah itu, sehat walafiat, rezeki lancar dan sebagainya. Tapi lebih kita rasakan lagi manakala kita di dalam kubur. Jadi oleh karena itu jangan jadi orang nang pemalar. Yalah, usahakan, berusahalah belajar jadi orang nang pemurah, orang nang ahli sedekah, orang nang pemurah, orang nang dermawan. Untuk apa banyak menumpuk harta kalau kada dermawan? Mending kada menumpuk harta tapi dermawan. Apakan lagi hartanya bertumpuk dan dermawannya kada ketulungan. Nah ini lebih lagi nih. Ditinggal di sana bersendirian, kesian sorangan, kada denang mengawaniakan ini. Bini bungas bulik, anak bulik juga, mobil nang harat rabutangan orang, apalagi ada apa-apa menyorangan itu di dalam kubur tak. Orang guringan berselimut seorang dalam kubur sorangan, kadep apa pulang, kadep. Ini tarangna berkumpul kekawanan rame sambil belajaran dalam kubur napa hadap menyorangan, mana cacing nang mengawani, mana binatang krewet-krewet segala macam. Belum lagi kena nang datang malaikat tuh mungkar dan nakir, apalagi nah, tiada siapa yang mau bersamamu kecuali hanya amalanmu. Di situ kita sadar ternyata kawan sejati kita tuh amal sekalinya, mana ada nang lain. Adalah kawan-kawan nang hidup nih belum tentu muninya kawan nang bujur-bujur karena Allah. Rajulani tahabba fillah ijtama'a alaih wa tafarraga alaih. Dua orang laki-laki, dua orang bersaudara, dua orang sahabat nang saling mencintai karena Allah, berkumpul karena Allah, berpisah karena Allah.
ini tuh mengiriminya Fatihah, ingat panglon kawan. Bilanya bebacaan ingat lon kawan tuh Fatihah ila ruh kawanku si anu bin si anu Al-Fatihah ngirimi munadan apa yalah anak min kadang-kadang ingat lon kuitan itu tak. Jadi orang nang hidup lon orang nang mati itu sama nang kayak kita nang hidup nih juga. Kawan kita tuh orang kalua sana, kita di sini. Kawan kita tuh datang ke sini kada belang ke kita tuh kayak apa rasanya? Maka tuh kawan kita satu-satunya nang akrab misalnya bahari. Si anu bin si anu aja kawan kita datang, kenapa kada bilang oleh kita? Kayak apa perasaan kita? Sama orang dikubur tuh kayak itu juga. Kenapa anakku nih kada mengirimi aku? Kenapa kawanku nih kada mengirimi aku? Kenapa dan sanakku nih kada mengirimi aku? Kenapa si Alon si B ini kada berziarah kada mengirimi aku? Sama tuh kayak itu juga tuh. Nah ini tuh. Dan tiada yang berfaedah di kala itu kecuali hanya amalanmu dan kada ada nang baguna berfaedah kecuali amalan seorang. Dalam kubur tuh. Kenapa? Kan ada nang diharap-harapakan. Dan janganlah engkau merangsang nafsumu untuk tidur lebih awal dengan mempersiapkan hamparan yang empuk-empuk, karena tidur adalah mengosongkan bagi makna kehidupanmu. Kadusa juga terlalu sungsung dari imat guring bersungsung kada juga untuk tujuan supaya lawas waktu guring nih kada. Tujuan guring sungsung itu tadi basungsung guring kayak malam tadi tujuannya supaya kalau bangun tengah malam tuh tujuannya. Amun guring basungsung tuh tadi supaya panjang waktu, percuma aja Jasidin, karena itu membuat hampa waktu kita. Kecuali apabila engkau melihat bahwa jagamu itu merusak akan agamamu, maka ketika itu tidurmu adalah lebih selamat bagi agamamu. Artinya mun pacangan begadang tuh merusak agama juga, mun talandung guring tuh pacang merusak agama juga, pacang bedum bejudi segala macam bek sungsungi guring ada terganggu. Nah kayak itu tak sama nah kayak malam tahun baru tuh umpama, daripada balalandung guring timbul umpat merayakan tahun baru, mending guring sungsung supaya selamat agama. Nah ini tetap. Dan ketahuilah bahwasanya siang dan malam itu hanya 24 jam saja, maka janganlah engkau tidur pada waktu siang atau malam lebih dari 8 jam. Karena jikalau engkau berumur 60 tahun, maka memadailah engkau menyia-nyiakan daripada umurmu itu sebanyak 20 tahun, yaitu sepertiga dari umurmu. Umur 60 tahun. Umur 60 tahun. Sini. Umur 60 tahun. Jadi Jasidin waktu itu dibagi 24 jam. Bukan dibagi 24 jam. Waktu itu sehari semalaman 24 jam. Umpamanya Jasidin guring itu 8 jam. Sehari semalaman. Itu nah, khusus untuk guring aja istirahat. Umurnya 60 tahun. 24 dibagi 8 berapa? 3. 24 bagi 8 3. Berarti sepertiga tangarannya. Umurnya 60 tahun, berarti 20 tahun terbuang kasan guring aja tak. Jadi Imam Ghazali itu membagiakan kasan guring 8 jam, berinteraksi atau bermuamalah beraktivitas sehari-hari itu 8 jam, beribadah 8 jam. Jadi mun sebatas guring aja Jasidin sudah umpama umur orang tuh 60 tahun, 20 tahun terbuang percuma. Nah oleh karena itu kembali ke pembahasan awal tadi, kayak apa guring tuh supaya kada sia-sia? Ya guring nangka ini tadi, bertaubat guringnya, berniat bilanya bangun memberi manfaat dan memberikan kebaikan kasan hamba-hamba Allah Ta'ala, orang-orang Islam. Macam itu tak.
jadi benilai guringnya, meskipun guring tetap benilai. Kenapa? Karena ada ibadah yang terkandung di dalam guring itu tadi. Berniat pulang guring ini tadi supaya memberi kekuatan kawa bangun bertahajud, misalnya anak tahajud, atau guring ini tadi memberi kekuatan supaya kawa bangun sembahyang subuh berjamaah. Sekira awak sigar, nyaman, kuat kalau sembahyang subuh berjamaah. Jadi benilai guring itu tadi. Kada sia-sia, kada sebatas hanya guring tuh karena sebab keuyuhan bagawi aja kada. Tapi memang ada punya nilai tersendiri. Nah, itu tak. Sebelum engkau tidur hendaklah engkau persiapkan miswakmu, alat bersiwak seperti sikat gigi dan seumpamanya. Miswak, siwak kayak ini Pak, siwaknya. Siapakan dulu. Nah. Dan hendaklah engkau siapakan air untuk engkau bersuci. Tapi ini kan ini orang bahari ini harus menyiapkan. Kita kan sudah ada kamar mandi wisi itu ya sudah ada. Dan berazamlah atau bertekadlah ketika hendak tidur itu untuk engkau bangun di tengah malam. Berniat saja, walaupun kada terbangun yang penting berniat. Guring ini mudahan kau bangun kena tengah malam. Umpama kada terbangun juga, niat sudah ada, sudah masuk dihukum makan orang yang bangun tengah malam. Atau sekurang-kurangnya di akhir malam sebelum waktu subuh, karena 2 rakaat di tengah malam itu merupakan satu perbendaharaan dari perbendaharaan kebaikan. Kanzun min kunuzil akhirah disebutkan oleh Nabi. 2 rakaat saja. Baniat ya Allah. Nah ini pentingnya disebutkan oleh para ulama, tasungsung guring di waktu malam ini lebih mempermudah kita bangun di waktu tengah malam atau sepertiga malam atau di akhir malam. Nah macam itu tak. Orang umuran nangka kayak kita ini sudah kada penting lagi, sudah begadang tak. Apanya nang dicari begadang tuh coba. Jika begadang tuh memang bulik dari majelis. Majelisnya habis isya bulik misalnya tak jam 12 orang jadi panitia, atau tak jam 1 karena seorang bersesimpun kekurang lebih. Kadang apa-apa begadang, main HP, nonton TV, bedung jam 3 subuh bulik. Nakasan apa? Kayak itu nakasan apa? Orang kayak kita ini apa nang kira-kira bermanfaat? Oh isuk pacangan begawi segala macam, sungsungnya sudah guring habis isya jam 8:30, jam 9 itu sudah sadang guring dah. Istirahat sudah. Dan wah ini guring besungsung itu lebih baik daripada kada sama sekali. Kenapa? Ini zaman fitnah. Wah ini nih. Apa aja kejahatan tuh terjadi di waktu malam. Wah ini. Dan jalan satu-satunya kita menghindar itu baik bahasa bunyi, sudah bahasanya tuh balukup di rumah aja, mau kada ada kepentingan hadir ke majelis ilmu, kada ada kepentingan hadir ke majelis kebaikan, kada ada kepentingan hadir ke tempat-tempat yang membawa manfaat dan faedah kesan akhirat, berdiam di rumah aja sudah. Ya kalau kecuali orang-orang yang begawi mencari nafkah, mencukupkan anak bininya, marahnya keluar. Amun kada juga seorang diberi Allah Ta'ala kecukupan, sudah baik-baik hidup di rumah aja. Zaman fitnah wah ini. Mengartikan zaman fitnah bukan zaman fitnah tuh memfitnah, menuduh, bukan. Fitnah yang dimaksud ini bahasa agama, fitnah itu adalah suatu keadaan yang membuat kita bermaksiat dan melakukan pelanggaran agama. Itu namanya fitnah. Suatu keadaan yang memaksa kita dan membuat kita menggawi atau melakukan maksiat dan melakukan pelanggaran agama, itu namanya fitnah. Makanya disebut zaman fitnah. Nah, baik besungsung aja sudah selesai, ada berepot. Daripada pacangan begadang karena bisa bawa minuman, karena berjujudian segala macam, guring aja sudah. Tak nyaman lah itu, aman kita, awak sehat, akidah selamat. Kawas sungsung bangun. Lah itu orang nambah gadang-gadang tuh sampai jam 3 jam 4 tuh kawala bangun subuh kono batakon. Kalau kau bangun subuh, awak kada tapi siga. Gawian mangalandau aja, nah kayak pahandak sukses dunia akhirat nah kayak itu. Nah.
Karena jarsidin 2 rakaat di tengah malam mah, apalagi mengguring sungsung tuh kau bangun tengah malam, minimal di akhir malam ya. Kalau jam 4 misalnya kita di sini jam 4 subuh, jadi setengah 4 tuh kau bangun, mandi setetumat, sembahyang 2 rakaat. Nah jarsidin di situ disebutkan merupakan satu perbendaharaan dari perbendaharaan kebaikan. Maka hendaklah engkau memperbanyak perbendaharaanmu untuk menghadapi hari kepakiranmu. Hendaknya jasidin banyaki menabung urusan amal ketika nanti terjadi kefakiran, di hari kefakiran. Kapan di hari kefakiran tuh? Ya nang pas waktu kita meninggal tuh kalau amal lagi sudah. Disitulah manusia banyak nang fakir. Disitulah manusia nang di dalam kubur bila sudah meninggal mengharapkan amal kebaikan. Ya nang di situ mengharapkan amal kebaikan orang nang hidup. Makanya kan ada istilah doa haul, doa arwah jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Doa arwah, doa haul, atau doa nang rancak nang kita, Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, nang hidup maupun nang mati. Ini tuh lagi nang diharapkan kiriman orang nang hidup tah. Tapi bila kiriman orang nang hidup tuh sifatnya jamak, pahamlah jamak lah, jami'il muslimin wal muslimat tuh ngarannya jamak. Itu sama nang kayak untuk dibagi orang 100. Untuk sebiji bagi orang 100, sedikit aja dapatnya. Ya dah, itu namanya jamak neta. Nang tuang baca kada tapi bodoh sambil kada berbaju, maulah sampai rongkang modalnya untuknya. Nah makanya kan orang arwah bahaulan tuh bahari kan batuyuk nang hadir tuh baca tahlil tuh la ilaha illallah, la semangat orang berdatang. Kenapa? Supaya nang baca nang kumpulan ini banyak pahalanya disampaikan kepada orang nang meninggal itu tadi. Sampailah ujar orang itu, nyata benar sampai. Aku di Kaluan aja mencet ke Pujon sampai, apanya nak ada sampai, kayak apa caranya maka sampai itu ya. Nang tulisanku tuh nah sampaikan non jamaah aku libur pengajian. Nah kayak apa tulisanku tuh bisa sampai, aku nak takon caranya tuh kayak apa? Berjalan kah tulisanku tuh sampai? Kalau nah itu aja kawa sampai, apalagi sebatas berdoa aja nang Allah Ta'ala nang menyampaikan. Itu jadi orang dikubur tuh bila dapat kiriman orang nah hidup tuh kayak betalam tuh, betalam cahaya. Bila inya banyak bisi amal waktu hidup tuh duduk aja santai aja, kada berabut kada nah. Duduk aja kena datang ting, udah ibarat istilah orang rekening tak ting datang kena malaikat mantari nang di sebelah nih nyamannya nih kamnya banyak nama ngirimi itu pangnya. Jadi dalam kubur itu kan ada bahasa sombongan lagi, kalau kopang bahasa sambatan apa ada paling kenapa kamu kada dikirimi kah ya mau kada bisi, nah itu pang ya nasib ikam ya. Kada ada bahasa sarikan lagi dalam kubur. Nah kada bisi anak, kada bisi keturunan, kada ada nama ngirimi nang tuha dah kubur-kubur tuh nah kada ada nama ngirimi, kada bisi amal jariah. Itu mah harapakan nang jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, hanya sampai berbagi juan itu nah berbagilah ajar malaikat rata-rata berbagi rata kita sedikit seorang asal terasa aja malaikat. Amun nang hidup ini banyak bisi amalan, ngulah masjid inya, membantu pondok pesantren, membantu majelis. Selama majelis itu dipakai orang, manfaatnya mengalir terus tuh, guring aja dalam kubur tuh. Saya kena datang kiriman apa ini kakanakan nang mengaji di pondok nang ikam bantu kan sampai. Nah apa ini bubuhan nang sumbayang di musola nang ikam tukarakan karpetnya, nang ikam tukarakan kipas anginnya, nang ikam tukarakan mikrofonnya, nang ikam tukarakan lampunya segala macam
sampai apa nih orang manahlilakan ikam karena ikam banyak jasa lawan orang kampung nyaman hidup naka itu dapat kiriman terus ada dapat kiriman ini apa sunyi ada apa rekening kada berbunyi ting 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 tuh kada ada handphone aja tuh bila kada berbunyi sunyi itu kayak apa rasanya ada WhatsApp nang masuk ujuk buka WhatsApp kan ada juga nang masuk ampun orang semua ting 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 masuk kayak itu juga tuh dalam kubur tuh. Nah jadi tinggal kita aja lah kita Jersidin persiapkan perbanyak perbendaharaanmu tabungan ikam untuk menghadapi hari kefakiranmu. Kapan hari kefakiran tuh? Ketika di waktu mati itu tadi. Dan harta benda dunia ini sedikit pun tidak berguna bagimu apabila engkau telah mati. Harta dunia ini tidak berguna sama sekali manakala kita sudah mati. Kawalah berguna harta dunia ini manakala kita sudah mati. Kawa apabila kita belanjakan, kita sedekahkan, kita hadiahkan lawan orang yang bisa menggunakan dan memanfaatkannya. Itu berguna kesan di kubur. Mun pacangan kita aja kan tidak berguna. Berartilah, pahamlah. Nah, kalau kopang nang artinya nang merasa sugih-sugih itu lalu kisah nak menapal malaikat muka nakir kan ada itu. Ada berguna. Nah itu. Makanya aji mumpung, mengerti kan aji mumpung tuh? Mumpung diberi Allah Ta'ala kesempatan, rezeki masih ada, harta masih diberi Allah Ta'ala, disitulah hendak beramal. Pabila lagi orang bertakon pabila lagi. Apakah ada dalil yang menunjukkan orang yang berbuat baik menggunakan hartanya, orang yang membelanjakan hartanya tuh harus menghadangi kaya raya anyar kawa? Kada itu. Ente hendak susah kah, ente hendak pakir, ente hendak ada berduit atau sugih atau kada sugih, semua berhak untuk berbuat kebaikan dan membelanjakan hartanya itu tadi. Justru paling nyaman orang nang kada tapi berduit tuh bersedekah ketimbang orang berduit. Ulun bisi duit 100.000 umpamanya, ulun bagi 50.000 kasan menyumbang di langgar atau di masjid, nyaman gak ada? Mudah kada? Mudah. Tapi ulun bisi duit 100 juta, 50 juta ulun sumbang akan kawalah kira-kira sama pada separuh juga kalau tah. Nang tadi 100.000, 50.000 ulun sumbang akan 50.000 kasan ulun ke warung makan, nukar wadai apa, minum kopi segala macam, nukar rokok. Ada ulun duit 100 juta, 50 juta ulun bari akan kasan agama, 50 juta kasan ulun kawalah kira-kira kayak itu. Belum tentu. Apalagi semiliar, 500 juta seorang, kena dahulu. Padahal sama pada separuh. Nah makanya kenapa lebih mudah ketika kita posisi bukan dalam keadaan kaya. Maksud lebih mudah ini apa? Lebih mudah kau membiasakan diri. Karena bila kita sudah kaya, karena kita terbiasa dari kada kaya itu, kita mudah untuk berbuat kebaikan, mudah untuk dermawan dan ringan tangan bersedekah. Maka bila sudah kita kaya tuh ringan juga. Kita kan banyak bila berpandir tuh nyaman juga, bila sugih tuh beribadah, mana buktinya? Ada banyak ada tuh bukti nang kayak itu tuh. Hayal aja nang kayak itu. Nyaman juga bila sugih, bila berduit tuh beribadah tak nyaman sedikit ya, kada tapi kepikiran. Ujar siapa kada kepikiran, makin kepikiran. Makin kepikiran hendak menambah, makin kepikiran berhitung. Mangkat takbir kin hitung. Nih payu dagangan nih ucungan sekian, berarti tambahi lagi modal supaya gancang lagi, kan kayak itu.
Maulah kau tenang nang, alhamdulillah dagangan sudah ada, aku udah mikirkan lagi, yang penting kau beribadah, jarang ada nak itu. Nah, jadi kada berguna jasidin harta kada kawa dibawa mati, manakala memang kita kada kawa mensiasati harta itu tadi. Harta itu bujur kada kawa dibawa mati, tapi ada harta nang kawa dibawa mati. Harta apa? Harta nang dibelanjakan di jalan Allah, itu ruhnya harta itu kawa dibawa mati. Ya nang disebut sodaqatin jariyah, sodaqah jariyah atau amal jariyah. Nah jadi jangan segan-segan beramal jariyah. Kasan kita jual itu amal jariyah itu, kasan kita jual, jangan segan-segan. Dan baca olehmu ketika hendak tidur akan doa bismika rabbi wada'tu jambi wa bismika arfa'uhu faghfirli dzambi Allahumma gini adzabaka yawma tab'atsu ibadak Allahumma bismika ahya wa amut wa a'udzubika min syarri kulli dzar wa min syarri kulli dabbah anta akhidum binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim, atau bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Itu paling ringannya baca doa itu tadi. Artinya, ya Allah, dengan namamu aku letakkan lambungku ini, dan dengan namamu pula aku akan mengangkatnya. Kan akhirnya tulisakan, fotokopiakan, bagiakan non jamaah. Jadi dihafalkan andak tuh di kamar tuh, nah bismika rabbi wada'tu jambi wa bismika arfa'uhu faghfirli dzambi Allahumma gini adzabaka yawma tab'atsu ibadak Allahumma bismika ahya wa amut wa a'udzubika min syarri kulli dzar wa min syarri kulli dabbah anta akhidhu bi nasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Ya itu. Dan dengan namamu pula aku akan mengangkatnya, maka ampunilah dosa-dosaku ya Allah, jauhkanlah aku daripada siksamu di hari engkau membangkitkan hamba-hambamu. Ya Allah, dengan namamu aku hidup dan dengan namamu aku mati. Atas nama Allah kita nih hidup dan atas nama Allah kita nih mati. Ibarat peribahasa orang tuh, atas nama cinta aku minta kepada engkau. Kan itu tuh ada istilah lah. Ini atas nama Allah kita nih hidup dan atas nama Allah juga kita nih mati. Nah, anak bagak kenapa? Nah, kayak pertanyaan malam tadi. Kayak apa cara menghilangkan sombong? Kita nih kan hidup atas nama Allah, mati pun atas nama Allah. Munja Allah mut, mati selesai. Idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Bila bakal hendak sesuatu, mut ya Allah Ta'ala, mati kita. Ada sababkah? Kada ada sebabkah mati kita? Mertilah. Nah, apanya nah hendak disombongkan? Dunia ini halus dibanding planet-planet yang lain. Kalatikannya matahari itu jamun sampai ke dunia nih, sapujonan terbakar. Kalatikannya aja, kalatikan tuh gugur misalnya, malatik matahari itu biasa Kalimantanannya hancur, jarnya halus, berarti kita nih kalatikannya aja tak mau dibanding planet-planet yang lain, planet ini bumi ini halus, mun bumi ini halus nangka ini, kita bang kayak apa? Kitanya apa enggak apa? Buminya aja halus nangka ini dibanding matahari, umpamanya dibanding planet ini, kita apa enggak apa? Apa sulitnya bagi Allah tuh? Wa madzalika 'ala Allah bi aziz, apa sulitnya bagi Allah nak menghancurkan itu? Lalu kita sombong lah, wah, jar kapal Titanic, Tuhan gini kada mampu menghancurkan kapal ini ya saking ganalnya. Napanya nang bumi ini aja kedusah kapal Titanic, bumi nang wadah Titanic betengger tuh ya halus di hadapan Allah, apalagi baik kapal Titanic itu ya. Orang nang sombong apa hancurkan Tuhan ya. Kenapa? Menabrak karangan, bocor, hanyar karang aja tak, belum lagi diledakkan Tuhan. Nah,
Artinya apa? Bismikallahumma ahya wa amut. Atas nama Allah kita hidup dan atas nama Allah kita mati. Aku berlindung denganmu daripada kejahatan segala yang mempunyai kejahatan dan dari kejahatan segala makhluk yang melata di atas muka bumi ini, yang engkau menguasai ubun-ubunnya. Sesungguhnya Tuhanku adalah di atas jalan yang lurus. Allahumma antal awwalu falaysa qablaka syai' wa antal akhiru falaysa ba'daka syai' wa antal dhahiru falaysa fawqaka syai' wa antal batinu falaysa dunaka syai'. Ya Allah, engkaulah yang permulaan, maka tidak ada sesuatu sebelummu, dan engkaulah yang akhir, maka tidak ada sesuatu selepasmu, dan engkaulah yang zahir, maka tidak ada sesuatu di atasmu, dan engkaulah yang batin, maka tidak ada sesuatu di bawahmu. Ya Allah, Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tatawaffaha, laka mamatuha wa mahyaha, in amattaha faghfir laha wa in ahyaitaha fahfalha bima tahfadhu bihi ibadakas sholihin. Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal 'afiyah. Ya Allah, engkaulah yang menciptakan diriku dan engkau pula yang berkuasa mematikanku. Allah yang menciptakan kita, Allah pun kuasa mematikan kita. Apa yang sulit bagi Allah? Karena bertakon, mungkin kayak aku nih mati sungsung. Apa? Apa? Kapan pun Allah bisa kalau Allah hendak. Mungkin Allah hari ini tidak berkehendak kita mati. Ya Allah, maka terserahlah kepadamu untuk mematikan atau menghidupkannya. Jikalau engkau mau mematikan, maka ampunkanlah baginya. Dan jika engkau mau menghidupkannya, maka peliharalah diri seperti engkau memelihara hamba-hambamu yang soleh. Ya Allah, aku memohonkan engkau akan kemaafan dan keafiatan. Allahumma, ini berarti panjang doanya nih, tulis kena. Allahumma aygidni fi ahabbi sa'ati ilaika wasta'amilni bi ahabbil a'mali ilaika hatta tugarribani ilaika zulfa wa tub'idani min sakhatika bu'da. As'aluka fatu'tiyani wa astaghfiruka fataghfirli wa ad'uka fatastajibali. Ya Allah, bangunkanlah aku pada sebaik-baik masa kepadamu. Artinya minta bangunakan non Allah Ta'ala di waktu nang paling diketujui Allah Ta'ala, minta bangunakan. Dari doa ini kita paham, ini doa ini dari Nabi juga nih. Dari doa ini kita paham bahwa kita bangun tuh bukan kuasa kita, dibangunakan Tuhan. Guring pun kita nih diguringakan Tuhan. Kita suala mendapati orang tuh mengantuk tapi kadang mau guring suala. Ya kalau jadi mengantuk tuh karunia Allah, guring pun karunia Allah. Wa ja'alna an-nauma subata. Di dalam ayat yang lain, wa min ayatihi manamukum bil-lail. Di antara tanda kekuasaan Allah Ta'ala, kita tuh kawa guring di waktu malam tuh tanda kekuasaan Allah Ta'ala. Orang yang mengantuk tuh belum tentu kawa guring, dan orang yang guring belum tentu juga karena sebab mengantuk. Jadi mengantuk tuh karunia Allah, guring tuh karunia Allah. Kalau Allah kadang mengguringakan kita, kadang mungkin kita kawa guring. Begitu pula manakala kita guring atau tidur tadi, yang membangunkan kita Allah Ta'ala. Kurang apa lagi? Ya Allah, tanda kekuasaan dan kebesaran Allah Ta'ala. Jadi bukan kuasa kita, sejatinya dan hakikatnya itu lain kuasa kita. Kawa bakami, maaf, kawa behira segala macam, kuasa Allah Ta'ala. Sakit parut ya, behira aja orang. Apakah setiap orang yang sakit parut toko behira orang bertakon?
Berapa banyak manusia tuh nang kada bahera, lalu di sini nang dioperasi. Artinya apa? Allah Ta'ala kada bakandak orang tuh bahera. Adalah Allah Ta'ala pemalar lon di kita. Padahal kita beribadah lo Allah Ta'ala kada seberapa. Kayak sembahyang subuh tadi 2 rakaat aja itu belum tentu khusyuk. Permintaan bilang singganalan masuk surga kada bisa, rezeki lancar, sehat walafiat, anak keturunan soleh dan solehah, rumah tangga ruhi rahayu, makaubo bini pulang bahasa. Permintaan bilang gancang benar. Ibadah kada membadai, kada mayu nang wajib aja. Cukup aja sudah nang wajib nih itu Tuhan mengerti aja jar. Seorang nih kada tapi pa ibadah juga jar. Nah itu tak. Dan pergunakanlah diriku pada sebaik-baik amalan di sisimu, sehingga engkau hampirkan aku kepadamu dan engkau jauhkan aku daripada kemarahanmu. Ya Allah, aku memintakan dikau, maka engkau beri akan daku. Dan aku meminta ampun akan dikau, maka engkau pun mengampuni akan dosa-dosaku. Dan aku berdoa akan dikau, maka engkau perkenankan segala doaku. Setelah itu hendaklah engkau membaca ayatul kursi. Nah, sudah membaca doa tadi tuntung baca ayatul kursi dan amanah rasul sama nang kaya di dalam rotibul haddad. Tuntung baca doa nih tadi, baca ayat kursi. Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illahu rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum sampai wala yauduhu hibbuhuma wa huwal aliyul azim, diulang 7 kali kalau bisa senapas. Wala yauduhu hibbuhuma wa huwal aliyul azim, wala yauduhu hibbuhuma wa huwal aliyul azim, wala yauduhu hibbuhuma wa huwal aliyul azim, wala yauduhu hibbuhuma wa huwal aliyul azim. Kalau bisa 7 kali. Bila kada sudah senapas toh. Wala yauduhu hibbuhuma wa huwal aliyul azim. Sambung pulang amanah rasul tapi dengan ayat tambahan, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah fa yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billah sampai fansurna 'alal qaumil kafirin. Nah itu. Dan suratul ikhlas dan suratul falak dan suratul nas dan suratul muluk. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ada namanya butangan 3 kali baca qul huwallahnya. Sebagaimana dalam rotibul haddad itu qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad 3 kali, hanya qul a'udzu birabbil falaq sekali, qul a'udzu birabbin nas sekali, atau sekali-sekali. Qul huwallahu sekali, qul a'udzu birabbil falaq sekali, qul a'udzu birabbin nas sekali, hanya suratul muluk. Suratul muluk tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Malakan itu sebelum guring. Dan berusahalah supaya engkau tidur dalam keadaan berzikir dan dalam keadaan bersuci. Tuntung baca suratul muluk tuh sambil mengetik tasbih sampai itu guring. Artinya tak guring dalam keadaan berzikir. Jangan sampai mengetik HP, melihat TikTok. Itu ngarannya taguring dalam keadaan melihat TikTok. Berarti sama hakikatnya nak kayak mati dalam keadaan melihat TikTok. Oke, malah lihat satu tumat sudah tuntung baca suratul muluk tadi, melihat satu tumat. Bina mengantuk, sadang aja baca. Nah, sholawat kan sallallahu alaihi Muhammad. Baca subhanallah subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah. Membaca sholawat napa ka Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, sholli ala Muhammad. Asa mengantuk sudah barat, benar sudah mata nih rasa digantungi gajah, gurih. Artinya tidur dalam keadaan berzikir. Dan dalam keadaan suci. Maka siapa yang mengerjakan yang demikian itu niscaya naik ruhnya ke atas arsy dan akan ditulis seperti orang yang sembahyang sampai masa ia bangun dari tidurnya itu. Nah, berarti orang itu dicatat nah kayak orang beribadah sembahyang
Ialah sampai inya bangun. Walaupun inya tidur, tapi dicatat tidurnya itu seperti orang beribadah yang sedang melakukan sholat atau sembahyang. Maka itu tuh aturan Tuhan agama mengaturan kita. Jadi kena itu dicatat baik-baik, fotokopi. Apa-apa amalan orang anak guring tuh. Udah tuntung baca doa tadi, baca ayat kursi, baca akhir suratul Baqarah, amanar rasul, ialah qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, dan suratul muluk. Ialah nah itu. Sisanya zikir macam-macamnya lagi. La ilaha illallah ka, subhanallah ka, alhamdulillah ka, Allah akbar ka, sholawat ka, napa ka, terserah aja tak. Dan biasakan habis tuntung membaca doa tadi sebelum guring tuh tiupakan tak. Nah, sapuakan ke seluruh anggota batang tubuh kita. Itu caranya Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam bila hendak guring. Tuntung sidin baca nang suratul muluk tuh tadi, ya Allah. Tuntung sudah umpama membaca suratul muluk berdahulu. Ya Allah, kita hendak guring baca suratul muluk berdahulu. Hanyar membaca doa tadi, hanyar membaca nang ayat-ayat tadi kada apa-apa. Terserah aja, yang penting terbaca kayak mana. Sampai misalnya qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Shadaqallahul adzim. Tiupakan sapuakanna kamuha apa sebagainya. Tujuannya apa nih tuh? Menjagakan diri kita. Ya paling kadang nang orang-orang nang lamah buluan nang biasa ditindihi jin nang ulang barat tuh itu insyaallah kada. Bila kayak itu caranya nah kayak itu sudah juga aja bebacaan, cuman mungkin cara bebacaannya nang keliru. Artilah aku sudah juga aja minum obat ini aja tapi kada baampihan bagatalan nang kayak apa. Ada ya aku minum sekali sehari, maka rekomendasinya 3 kali sehari. Sudah kayak itu jangan makan ayam lon intalu. Bila ikam kawa 3 kali sehari makan obat ini, kada makan ayam, kada makan intalu, ampih tuh gatalan ikam. Amun ikam makan obat ini tapi tetap makan ayam lon intalu, tetap pekiruh, tetap gatal. Itu tuh peribahasanya kayak itu tak. Jadi tata cara itu penting juga. Bila aturannya itu membacanya ini, ikuti aturan mainnya itu. Jangan mau ulah lakon seorang. Berartilah. Nah, itu tak. Jadi tuntung membaca ini tadi umpamanya terdahulu umpamanya surah Al-Muluk tadi terdahulu, sisanya kan supaya nyaman sampai qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Shadaqallahul adzim. Tiupakan sapuakan kamu. Ya itu. Ya, bila kita sudah terbiasa membaca itu 1 menit aja, paling 15 menit untung ya sudah biasa sudah baca nang itu. Nah itu. Apabila engkau bangun dari tidur maka kerjakanlah seperti apa yang telah disebutkan sebelum ini. Kisah nang bangun waktu tidur dahulu sudah. Dan kekali olehmu mengikut tertib amalan yang telah disebutkan ini sehingga sampai ke akhir hayatmu. Dan apabila engkau merasa payah untuk mengakali tertib amalan-amalan ini, maka bersabarlah engkau seperti sabarnya orang yang sakit menelan obat yang pahit karena mengharapkan sembuh. Dan renungkanlah betapa pendeknya umurmu walaupun engkau terpaksa hidup dalam keadaan susah selama 100 tahun, maka itu adalah masa yang singkat bila dibanding dengan kehidupanmu yang kekal abadi di negeri akhirat kelak. Dan engkau pikirkan betapa engkau dapat bersabar di dunia ini menahan derita dan kesusahan serta kehinaan berbulan-bulan bahkan bertahun-tahun karena hanya menghadapi kesenangan, karena hanya menghendaki kesenangan 20 tahun sahaja. Maka betapa engkau tidak dapat bersabar menahan sedikit kesusahan yang akan menghasilkan kebahagiaan yang abadi yang tiada ada kesudahannya itu. Orang-orang nah hendak sugih nih hidup di dunia ini ada kalau sugihnya lah pian jar aku bahari tuh susah juga jar, susahnya lebih lawas
ketimbang sugihnya paling 20 tahun, kawainya bersabar 40 tahun menghadapi ke sugih 20 tahun yang diberi Tuhan. Kenapa Jersidin kita kada kawa bersabar kasan menghadapi kebahagiaan kita di akhirat nang kada habisnya. Jadi Jersidin Imam Ghazali, seandainya kita ini diberi Allah Ta'ala kesusahan dan kepakiran selama 100 tahun, itu masih singkat dibanding kena di akhirat. Karena 100 tahun di dunia ini singkat sebujurnya dibanding di akhirat. Kalau di akhirat tuh inna yauman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun. Sehari di akhirat itu sama kayak 1000 tahun di dunia. Bayangkan kita 100 tahun aja. Dan kadada juga manusia itu, kadada pernah terdengar sejarah manusia tuh lahir, mulai lahir sampai mati susah aja hidupnya, kadada. Karena sudah menjadi sunnatullah dan ketentuan Allah Ta'ala, wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Kehidupan makhluk tuh berputar. Ada kalanya hari ininya posisi di atas, ada kala hari ininya posisi di tengah, ada kalanya hari ininya posisi di bawah. Naik pulang ke atas, ada kalanya itu. Kadada nong di bawah aja, kadada ke atas tuh kadada. Atau di atas saja kadada ke bawah sama sekali kadada itu. Jadi jangan khawatir kalau kopang, napalah aku ini susah aja, kadada itu. Pasti ada perputaran roda itu tadi. Supaya dirasakan antara syukur dan sabar. Kadang mau bang syukur aja kadada sabar kadada juga, atau sabar aja kadada bersyukur sama sekali kadada juga itu. Artilah. Nah. Dan janganlah engkau panjangkan angan-anganmu nanti. Engkau akan merasa malas, ialah nanti janganlah engkau panjangkan angan-anganmu, nanti engkau akan merasa malas daripada berbuat ibadah. Bahkan hendaklah engkau pikirkan bahwa kematianmu itu sangat dekat sekali kepadamu, dan katakan di dalam hatimu, bersabarlah engkau, hari ini mungkin engkau akan mati pada malam nanti. Artinya menyambat lo nafsu nih, bila nafsu nih koler beribadah. Sabar artinya. Ada tahu pang kita nih pacangan mati. Kita nang memandiri lo nafsu kita seorang. Dan bersabarlah malam ini, mungkin engkau akan mati pada besok pagi. Karena mati tidak datang pada masa yang tertentu, dan dalam keadaan yang tertentu, dan pada umurmu yang tertentu. Jadi kematian tuh kada ada ketentuan. Kalau kau pang bila umur sekian ada kematian, oh nyaman banget bersiap nih tuh. Bila umur 50 pasti mati, nyaman benar nengai kita. Ya kalau mulai umur 15 nah santai aja dulu, hura-hura aja. Kena umur 48 sedang masa simpul. Ya kalau nyaman lah. Kada ada ketentuannya itu. Nah ini ngalihnya kada bahabar tuh nang. Kada raminya mati ini. Bahabarnya 10 menit barang bahabar. 10 menit lagi jangan mati. Kan kawa kita bersesimpun, baudu, betobat apa kan kawa. Ini kada ada bahabar. Wah. Selesai. Asik lagi nang. Nang munang rahatan nang kakak ini, nang belajaran nang kakak ini. Alhamdulillah meninggal baik. Rahatan bejikir meninggal. Rahatan sembahyang bersujud lagi kada bebangun lagi. Prabah, untung benar. Nang ngalih ini rahatan kana. Nah, dia ngalih. Atau rahatan wah. Atau main lato-lato tak mati. Muka kan doang orang lebih. Kematian pasti akan datang. Oleh itu bersiap-siap untuk menghadapinya. Oleh itu bersiap-siap untuk menghadapinya adalah satu kepastian pula. Dan bersiap-siap untuk menghadapinya adalah lebih utama daripada bersiap-siap untuk mendapatkan kebahagiaan dunia. Bersiap menghadapi mati itu lebih utama ketimbang berusaha mendapatkan kebahagiaan di dunia.
Beratan orang hendak bahagia di dunia, tapi lebih utama bersiap menghadapi kematian. Artilah bersiap, bukan memikir akan mati terus kada. Bersiap mengartikan bersiap. Ada persiapan sudah. Peribahasa tuh, mun aku mati nih malam dini hari ini, apa amalanku? Nah ini tetap. Bukankah engkau memang sudah mengetahui bahwa engkau tidak akan lama hidup di dunia ini? Berarti orang tahu. Kada ada manusia yang hidup kekal abadi. Fir'aun aja nang kada suah garing, kada suah wahin mati juga. Apalagi kita nih nang setiap hari horba wahinan aja. Barangkali umurmu hanya tinggal 1 hari atau hanya sekali bernapas saja lagi. Mungkin sehari aja harap mati. Karena kita kan tahu. Ya malam tadi ada kisah kawan kita, abahnya. Dihabari kita, si Anu bin si Anu meninggal. Ya siapa aja kita? Si Anu, abahnya si Anu. Ah iya kah? Garing kayaknya kita kada. Si anak turun sembayang maghrib, rabah, dibawa ke rumah sakit sekali meninggal. Garing kada apa kada? Turun maghrib, rabah rupanya. Kada tahu juga kenapa, gugur, rabah. Anak maghrib, bawa ke rumah sakit meninggal. Amun mendengar nangka ini kan, mah untungnya nih kayak si Din tuh nih, hendak turun maghrib tahu-tahu rabah. Garing kada, merepotkan anak buah kada, menyusahkan anak buah kada. Anak turun pak rabah, meninggal tahu-tahu. Nah pertanyaannya kita apa enggak itulah kira-kira. Dan yang kedua, kada menyangka orangnya sing sehatan tahu-tahu berapa. Allah. Nah jadi napa? Silahkan masing-masing kita merintis kebaikan untuk dirinya masing-masing. Kita nih bisi kebaikan apa? Kesendiri kita. Oh aku bisi amalan memakani anak yatim. Gawi itu sampai mati, jangan ditinggalkan. Oh aku biasa mengamalkan sholawat 10.000 sehari. Gawi itu kalau perlu tambahi lagi. Jangan ditinggalkan amaliyah nih tadi. Kasan persiapan kita mati karena kita kada tahu apabila kita nih mati. Yang sebagaimana kisah tadi. Mun kita mati dalam keadaan baik, mau kada dalam keadaan baik bang. Nang kasihan siapa? Kita nang kasihan, kitanya nang kasihan. Nah ini tetap. Begitulah hendaknya engkau menasehati dirimu setiap hari. Karena jikalau engkau tidak mengandaikan mati, kada mengandai-andaikan, kada menghayalakan mati itu dekat kepadamu, bahkan engkau memperhitungkan bahwa mungkin engkau akan hidup 50 tahun lagi, lalu engkau mau menyuruh dirimu berbuat taat, sudah pasti dirimu tidak akan patuh kepadamu dan pasti ia akan menolak nasihatmu dan merasa berat untuk mengerjakan ketaatan. Jelas dah bila di pikiran kita bahwa kita ini pacangan panjang umur, bila kita hendak menasehati diri kita panjang aja umur lagi berapa kawah aja lagi berhura-hura lah 5 tahun. Nah itu, maka paksakanlah dirimu untuk mengerjakan ketaatan, niscaya engkau akan bergembira ketika engkau mati nanti dengan kegembiraan yang tidak ada kesudahannya. Oh, untung benar orang bahagia benar dalam kubur. Dalam kubur tuh sama luas nangka ini juga sama. Dalam kubur tuh bisa jadi hufratun min hufarin niron, bisa menjadi raudhatun min riyadil jinan, bisa menjadi kebun-kebun surga dan bisa menjadi jurang-jurang daripada api neraka. Bila menjadi kebun surga sama kayak ini juga bahaya elangan, bakal kumpulan nangka ini berduduk-dudukan lawan orang wali, lawan orang soleh, siapa-siapa segala macam sama. Kumpulan Rasulullah di alam kubur, nah ini itu segala macam. Ada kayak kita bang nambah mobil dulu ke Kalua 4 jam kada ada, langsung aja melangkah rap-rap sampai ke Kalua sana. Misalnya siapa nambah kubur di sana, belang lawan si Anu kayak apa kabarnya di sana. Rap langsung kayak apa kabar ikan. Kada ada nang kayak kita nambah mobil dulu 4 jam 5 jam kada ada. Orang dikubur tuh rap-rap kena kumpulan. Nah ini makanya ada istilah orang nang dikuburnya aja kada ada jar
berjalan jar orangnya. Itu bujur tuh sama kayak rumah juga. Si fulan bin si fulan adakah kadada sidin lagi ke Banjar menjanguk keluarga bakawinan. Nah itu juga kemana orang dikubur nih pina kosong ini berkumpulan jar misalnya di Tarim sana berkumpulan orang wali jar lagi ada majelis. Itu bujur itu. Kemana aja orang dikubur nih kadada hadir di majelis di situ ya. Bisa juga ruh arwah orang-orang soleh orang-orang baik itu berkumpul di wadah orang baik juga. Mengertilah. Nah, itu. Maka paksakanlah dirimu untuk mengerjakan ketaatan, niscaya engkau akan bergembira ketika engkau mati nanti dengan kegembiraan yang tidak ada kesudahan. Tetapi jika engkau suka menangguh-nangguhkan itu menunda-nundakan ketaatan dan tidak mengambil peduli dalam masalah ini, pasti engkau akan menyesal karena kematian akan datang menemuimu pada masa yang tidak disangka-sangka. Dan nang disayangkan kada kawa bebulik lagi, ini nang disayangkan. Orang tuh sudah mati bebulik lagi itu kada kawa. Jaka kawa bebulik lagi 5 menit aja minta untung benar. Kada kawa bebulik lagi. Rabbil sudah mati, kawalah bebulik lagi lah. Kada kawa lagi sudah. Nah ini. Ketika itu engkau pasti akan menyesal dengan penyesalan yang tidak ada kesudahannya. Kasana apalagi mun di dunia ini menyesal. Menyesal aku aja bahari aja kada belajar bujur-bujur masih kawa hadir ke majelis. Menyesal aku bahari kada ba'amaliyah, ya paling kada kawawah ini napa nang kawa digawi. Menyesal aku semalam aja kada kawa hadir di majelis Habib. Mudahan kena bilanya Habib datang ke sini aku nak hadir pulang. Nah kan masih kawa disusul penyesalan tadi. Tapi bila sudah di sana kada kawa lagi. Apa menyesal apa lagi sudah? Ya Allah menyesal karena ada buku kada aku bebulik lagi. Penyesalan yang tidak ada kesudahannya, dan hendaklah engkau selalu mengingati satu pepatah Arab, wa indas sabah yuhmadul qaumus sura. Artinya, dan di waktu pagi akan dipuji kumpulan yang telah berjaya berjalan pada waktu malam. Wa indas sabah yuhmadul qaumus sura. Ketika di waktu pagi akan dipuji sekelompok kaum, sekelompok kumpulan yang telah berjaya berjalan pada waktu malamnya. Maksud pepatah ini ialah kumpulan yang berjaya berjalan di waktu malam, mereka akan sampai ke tujuan di awal pagi. Lain halnya dengan kumpulan yang tidur saja pada waktu malam, mereka masih jauh ketinggalan di belakang. Kumpulan yang pertama ialah kumpulan yang berjaya, yang menggunakan masa mereka dengan bijak, manakala kumpulan yang kedua adalah kumpulan yang akan mengalami kerugian dan penyesalan. Nah itu ibarat diistilahkan pepatah Arab, wa indas sobah yuhmadul qaumus sura. Sebuah perkumpulan kabilah aja kita tuh kapilah nang berjalan di waktu malam itu pasti akan sampai di waktu besukan. Bila kapilahnya tuh guring kada sampai nya besukan, dan kada kawa lagi dijadikan penyesalan. Dan apabila engkau sudah mati, barulah segala apa yang aku sebutkan ini menjadi suatu kenyataan, seperti firman Allah Ta'ala, wala ta'lamunna naba'ahu ba'dahin, wala ta'lamunna naba'ahu ba'dahin. Maksudnya, dan selagi akan kamu ketahui kebenaran apa yang telah dikhabarkan kepadamu pada suatu masa kelak. Jadi Imam Ghazali, bila ikam kena mati, ikam akan merasa panderan kun ini bujur aja sini. Oh bujur, mau kada bisi amalan ngali, mau kada bisi ini ngali. Setelah kami selesai menyebutkan susunan wiridmu ini, maka akan kami sebutkan pula kaifiat untuk engkau sembahyang, puasa dan adab-adabnya, dan adab-adab sembahyang berjamaah serta adab-adab sembahyang Jumat. Nah itu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam bisawab. Al-Fatihah ila hadratin Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Ada pertanyaan? Ada?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min ahli nar. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hubdal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil halmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa'u min qalbin la yakhsha wa min adaniyatin ustajabu laha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum taqabbal ya karim.